to do something about this outrageous man became louder and louder. Sensual, Un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy. sexy. De aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba, para gozar esto es una bomba, para bailar esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así, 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 así. Todo el mundo una mano en la cabeza, una mano en la cabeza. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Una mano en la cintura, una mano en la cintura.
Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas.
tatawa. Mag-enjoy ka, yun lang ang mahalaga. Pigilan mo, na suabe pwede na. Pigilan nyo na magtulaw ang baba. Pigilan, hayaan mo makamilain mo para hindi ka lagi nakatulala. Pigilan, kung problema nyo ay mawala. Kawas-was! Uy! Tama ba yung yan? Hayaan mo, Tama ba yung
Kelvin Paul, it's a voice. Diyan rin! Anong feeling pag ikaw yung inaawat? Hawak niya yung ulo ng lechon. Hawak niya yung ulo ng lechon. Ayun. Walking pan. Kaya, sabi ko sa kanya nung feeling na ikaw dati ganyan. Makita, parang lumalan siya ba sa YouTube? Yung sasayaw mo kanina, yayaw mo? Ayaw ko yun. Takot ko, takot ko, takot ko, takot ko. Uy! Yucks! Shout out ko na, shout out! Nadya rin. Namara. Banat! Kung ilonggo kay. Tol, sugata ko, tol. Sugata! Sugata ko, tol. Tapos yan! Sugata ko, to. Tol, sugata ako, tol! Music! Dali, atol! Music! Music! Uy! Kailangan ng cellphone, bro! Tol! Tol, sugata ko, tol. Tol, sugata ako na! Na music? Tol! Sabi, tol. Hindi pagay na? Na. Sa pagay dyan. Sagot mo seryoso. Maskarte ka ayaw. Mas logo! Mga Bisaya, gamit mo bigo ang puso mo panggabi. Super malang ba? Tapos kagad, gitara matsura sa YouTube. Let's good luck sa'yo tomorrow. Lumalabay na kita. Makita, mag-itsura mo ka na sa YouTube.
Kita, nariroman ang tsura na ka sa YouTube, guys. Na, wala si Elias. Wala lang gani niya. Baka na magtampo. Jaren, nakadura ra si Elias. Tapos kagit. Jaren. Opan! Yan o! Ulit man na yung operator niya. Ay, Lord! Ini nakata. Askin mo din ako.